Ne yaptığımı merak ediyorsun değil mi? Ertuğrul Bey'imize çelikten bir eldiven yapıyorum. Kılıcını eskiden tuttuğu gibi sımsıkı tutabilsin diye. Ananın, babanın, ay kızın kanını dökenlerden hesabı sorsun diye. Hepsine birer mezar kazıp gömdük beyim. Bu yüzden geç kaldık. Kusura bakmayız. Moğollar. Belli ki attığımız her adımdan haberleri var. Yoksa o zavallı adamcağızı neden öldürsünler ki? Belli ki bizi kışın aç bir ilaç bırakmak isterler. Bu iş sandığımızdan da zor olacak abi. Olacak. Olacak da. Lakin benim kafama takılan başka bir soru var. Nedir? Noyan belli ki bu kış durmayacak. Eğer Ertuğrul haklı çıkarsa Dodurgalılar ekmeğini bizimle ne kadar paylaşır? Selcan Hatun. Kendinde değilsin belli ki. Baskıları yamuk yapmışsın. İşini doğru yapamazsın, görmez misin? Var git çadırına da dinlen biraz. Yeniden yaparım şimdi. Bırak. Bırak dedim. Gündoğdu Bey'in öfkesi belli ki çok sarsmış seni. Selcan. Selcan. Git kendini topla öyle gel Kilimhane'ye. Yardım edin! Koşun, koşun, koşun! Yardım edin! Kayılardan bu, kayılardan. Çekil. Çekilin başından. Çekil. Rahat bırak adamı. Yiğidim kalkma. Yaralısın. Bana Gündoğdu Bey'i bulun. Diyeceklerim var. Tamam. Koş. Koş Gündoğdu'yu çağır çabuk. Dayan. Dayan. Ne bakarsınız? Koşun yardım çağırın hadi.